14,1 miljonit eurot. Täpselt nii palju maksis Tallinna kergejõustikuhalli uuendamine. Nüüd on hallis võimalik lisaks kergejõustikule tegeleda veel mitmed aladega, nagu näiteks judo, maadlus või karate. Kus on teie kodule kõige lähem varjumiskoht? Oma keldrit igas majas polegi. Aga kas neis majades, kus kelder on olemas, kõlbavad need ka varjumispaigaks? Kadrioru park, kes haldab ka surnuaedu, sai 6 uhiut elektriautot. Need hakkavad nüüd tööle nii kahes surnuaias kui ka parkides. Tere! Eetris on Tallinna uudised. Alustame parasjagu Tallinna jaoks ühe olulisema uudisega. Nimelt kuulutab linnavalitsus jaanuaris välja riigi hankel ligi 70 miljonit eurot maksma mineva olümpiastandarditele vastava ujumiskompleksi ehitamiseks. Aga veel spordist. Pärast põhjalikku renoveerimist on nüüdsest avatud Tallinna kergejõustikuhall, kus on oluliselt paranenud tingimused nii treenimiseks kui ka võistluste korraldamiseks mitmetel erinevatel spordialadel. Uues hallis on jätkuvalt 200 meetri pikkune tartaan kattega 4 rajaga jooksuovaal. Siseheiteala kettaheitjatele ja odaviskajatele. Eraldi treeningala kõige pisemate kergejõustiku treeninggruppidele, jõusaal ja pealtvaatajate tribüünialad, mis võistluste välisel ajal on kasutatavad treeningpaikadena. Lisaks saavad halli kasutada ka korvpallurid, võrkpallurid ja paljude teiste spordialade esindajad. Ujumise kohta ei tahaks väga sõna võtta, et me kõik teame, et meil on 50 meetrine bassein puudu, aga jah, kui me vaatame niimoodi Tallinna tervikuna, siis me arvan, me oleme ikka täitsa maailma tasemel. Ma arvan, et linnakodanik tundis sellest väga pikalt puudust. Väga kannatlikud olid ka spordiklubid. Selles mõttes on väga hea meel, et kõikidel linnakodanikel ja eriti noortel on võimalik selliselt tipptaseme hallis trenni teha. Spordihalli renoveerimistööde käigus muutus hoone energiasäästlikumaks. Lisandus uut treeningpinda ja paranes funktsionaalsus. Pea sisseväes on nüüd ka Herne tänavapoolses otsas, kuhu see oli algselt ka planeeritud. Nüüd algavad treeningud, nüüd algavad võistlused ja no, tegelikult trennid on juba mõnigu käinud, nii et see kaua oodatud aeg on nüüd käes, et saab uuesti normaalselt trennida. Tippsportlased, kes teevad siin trenni, harrastajad, kes aktiivse liikumisega tegelevad, see kõik annab meie linnale sellist sportliku vaimu. Ja annab ka lootust, et me saame väärikalt kanda juba aasta pärast Euroopa spordipealinna tiitli. Mõned õnnelikud Tallinna kortermajad said riigilt keskmiselt 50 000 eurot toetust, et ehitada keldrisse varjumiskindel turvapaik. Ruum tuleb kohaldada selliselt, et majarahvas peaks seal ohukorral vastu 4 tundi. Kuidas aga tagavad oma elaniku turvalisuse need ühistud, kes toetust ei saanud? 13 Tallinna kortermaja sai võimaluse rajada riigi toel keldrisse varjumiskoha. Üks õnnelik toetuse saaja on 101 korteriga tööstuse 43 ühistu, kus plaanitakse varjumiskohaks kohaldada seni tühjana seisnud 120 ruutmeetrine keldripind. Selle raha eest saab siin teha kõik seinad, laed korda, sest ta siin kunagi on ta põlenud ja nõgine. Eraldi siis tuleb generaatoriruum. Generaator siis ühendatakse kogu elektrisüsteem, mis siin on, ja pluss siis sooja sõlm. Kui siin mingisugune õnnetus juhtub ja elekter kaob, siis on võimalik, et maja jääb küttesse. No mis meil on vaja siin veel teha? Meil on vaja varu väljapääs teha. Et selle me peame täitsa välja ehitama siin. Ja lisaks siis on 3 kuivkäimlat. Möödunud aastal välja kuulutatud päästeameti varjumiskindluse parandamise taotlusvauru laekus kokku 56 avaldust, kust valiti välja 27 kortermaja üle Eesti. Iga ühistu sai toetust keskmiselt 50 000 eurot. Võrreldes Eesti või ka Tallinna kortermajade hulgaga on varjumiskindla keldriga ühistuid väga vähe. Ühistud on välja valitud, kes siis selle toetusera saavad. Seal oli siis tark komisjon, kes siis selgitas välja need kõige õigemad ühistud, või kõige õnnelikumad elanikud, kes siis endale selle varjumisala saavad. Ma ülejäänud peavad ise saama. Riigil edaspidiseks taoliseks toetuseks paraku raha pole. Siseminister Lauri Läänemets selgitas, et mullune korteriühistute keldrite varjumiskohtadeks kohaldamise rahastusvoor oli katseprojekt, ent praegu olevad valitsusel teised prioriteedid.
Küll aga plaanitakse muuta tulevikus uusarendustele varjumiskohtade rajamine kohustuslikuks. Aasta alguse külmalaine ei jätnud puutumata ka linnatransporti. Nüüdseks on ilmnenud puudused välja selgitatud ja järeldused tehtud. Busse ning tramme hakatakse enne liinile minekut varem soojendama. Järjepidevat hooldamist vajavad ka elektriautod. Tallinna linnatransporti aktsiaseltsi teenindusdirektor Hannes Valten kinnitab, et mõningaid külmetusaigusi bussidel siiski oli ning nüüd ollakse tuleviku suhtes targemad. Suurimad kitsaskohad olid ikkagi bussi uste kinni külmumine. Et kui tuulekülm oli -28, siis meie busside õhusüsteem eriti vanematel bussidel kippusid ära külmuma. Kui talvel bussiga näiteks pesuras käia või järgneb äkiline temperatuuri langemine, siis vaatepilt on selline. Uksed ei avane ega sulgu. Tallinna linnatranspordis on juhend käitumiseks eri temperatuuride korral. Valmisolek on kõigis valdkondades. Üks selline on soojendus. Bussidel on meil mootoribloki soojendus, et need käivituvad -5 kraadi juures, et mootorid lähevad meil ilusti käima. Me paneme nad tund aega varem sooja, enne kui nad liinile lähevad ja bussid käivitame siis 1/2 tundi enne liinile minekut. Suve hakkul saab Tallinna linnatransport elektribussid. Kas need on korralikult meie tingimustest läbi katsetatud, et talvel vastu pidada? Soomest on tuua kurb näide. Helsinki katsetas need juba suure külmaga ära. Mis välja tuli? Bussid seisid. Samamoodi tuleb hoolikumalt planeerida. Tuleb tõenäoliselt jätta siis varu, just palju seda elektrienergiat vaja läheb, et buss siis enne oma liini lõppu kuskile seisma jääks. Pakkaseliste ilmadega kippusid linnas tõrkuma ka elektriautod. TalTechi õppejõud Reivo Sell kinnitab, et tegelikkuses käivitub elektriauto külmaga oluliselt paremini, kuna ei ole probleeme vedelike ja süütega. Küsimus on see, et kui hästi on laetud hooldamata või aku on piiri peal, siis võib samamoodi olla käivitumisega probleem. Aga üldjuhul pigem on need probleemid väiksemad. Külmade ilmadega vajab kõik, mis liigub, hoolsamat tähelepanu. Tallinna parkides ja kalmistutel sõidavad nüüd ringi uued elektritoitel töötavad autod, millega on oluliselt hõlpsam igapäevaseid toimetusi teha. Miinuskraadide juures ei ole vähem tähtis ka see, et uutes autodes oleks soe olla. Üks viiest uuest elektriautost, mis Tallinna parkides ja kalmistutel tööle hakkab, jõudis äsja Pärnamäe kalmistule. Tegu on nii uue masinaga, et kalmistu personaalgi alles proovib ja katsetab. No, kak vam nravitsa ette masina? Очень удобная, тепло, хорошо и самое главное, что она бесшумная и мы не мешаем посетителям кладбища. И чистая, экологическая, чистая, нету засорения природы. Kuna tegu on elektriautoga, siis vajab see aegalt laadimist. Laetud akud lubavad päevas aga läbida 130 kilomeetrit, mis on ühe kalmistu või parki jaoks täiesti piisav. Aga mida siis sellise autoga pihta hakata? Hauakaevajale on see väga suureks abiks, sest ta on vaikne. See on elektriauto ja matuse ronkeigu ees on see kõige soliidsem ja kõige ilusam. Ja teine asi see talvel, tal on kinnine kabiin, see on ikkagi auto. Hauakaeva ei pea külmetama seal. Ja samas on normaalse suure kastiga, et sinna peale saab panna ka labidad ja lauad, et tööriistu saab vedada. Ja noh. Peale matuseid, siis mingi aeg me ju koristame käepad ära, et saab nii liiva vedada kui kõike, et ma usun, et see on suureks abiks. Uusi elektriautosid on kokku 5. 2 neist toimetavad parkides, Tondiraba ja Kadrioru pargis, 3 kalmistutel, Pärnamäe, Liiva ja Metsakalmistul. Aastakümneid on ju meie kalmistumajandus olnud ilma igasuguse tähelepanuta. Ja ta on nii-öelda hästi aeglaselt tulnud ajaga kaasa. Aga see tähelepanu, mis täna on nüüd linna poolt ikkagi kalmistutele osutatud, see on tõeliselt uus samm 21. sajandisse. Ja öeldakse, et on väga soe, et muidu on need lahtised traktorid, et talvel on külm, aga praegu on tõesti siin mõnus soe istuda. Oi! Möödunud aastal tellisid elanikud pakiautomaatidesse 14,3 miljonit pakki. Seda on ligi 16% rohkem kui aasta varem. Sel aastal tõuseb pakiautomaatide arv Eestis juba üle 1000. Pakiautomaatide hulgalt rahvaarvu kohta on Eesti Euroopas esireas.
Mullu tuli oma automaatidega siinsele turule Venipak, kes võttis eesmärgi paigaldada 150 automaati. Lisaks on tänavu lubanud Eesti turule tulla ka Leedu riiklik postifirma, kes Tallinnas mõnes linnaosas juba testib pilootautomaate. Haabersti tegevuskeskuses on avatud lasteaedade kunstinäitus Keel ja kultuur minu ümber. Kõik, kellele pakub huvi, kuidas lapsed keele ja kultuuri kunsti on suunanud, saavad värvikat näitust vaatama minna kuni veebruari lõpuni. Käesolev õppeaasta on Tallinnas pühendatud erinevatele keeltele ja kultuuridele. Sellest ajendatuna tekkis Tallinna Vikerkaare lasteaia õpetaja Kristil idee paluda lastel kunsti kaudu väljendada meid ümbritsevat mitmekultuurilisust. Meil on ju rühmadeski väga palju teisi rahvuseid ja siis saaks nendega paremini tuttavaks. Nemad on loovad ja vabad alati ja teevadki sedasi, nagu nemad arvavad, et on õige ja ilus ja kena. Ja neid pilte vaadates mulle meeldisid küll nad kõik. Reaal elus, reaal ajas ja nii nagu kultuur ette näeb. Nii. Vaibad ei lennanud küll seal pilte peal. Näitusel võib silmata palju eestimaist sümboolikat, nagu näiteks rukkililli, rahvusmustreid ja rahvariideid, kuid ka erinevate riikide lippe ning südameid, mis iseloomustavad laste sõbralikku suhtumist üksteisesse. Seal olid erinevate maade rahvus söögid ja siis riided. Kas sulle oli oma mingi lemmikpilt ka, mis sulle teiste tehtud töödest kõige rohkem meeldis? Jaa, see oli ka siis rahvariietest ja söögist. Sulle meeldib joonistada ise ja pilte teha ja kunstiga tegeleda? Jaa, meeldib. Kui sageli sa ise joonistad siis? No, iga päev. Mulle meeldib eriti punane värv ja kollane. Näitusel on üles seatud 6 Haabersti lasteaia lastejoonistused. Tööd valiti sinna 3 erinevast vanusegrupist. Sõimerühm, noorem aiarühm ja vanem aiarühm. Näitus Keel ja kultuur minu ümber on avatud kuni 29. veebruarini Haabersti tegevuskeskuse foajees. Kui inimesed ei oska sõita või ei suuda, siis öeldakse raskete ilmastikolude tõttu või et liiklusõnnetuses olid süüdi ilmaolud. Ometigi muutsid täna hommikul sõitmise pea võimatuks ju autojuhid, kes tee peal suisa ukkerdasid. Olgu sellega, kuidas on, vaatama ka, mida lähipäevad ilm kaasa toob. Ööl vastu homset on vahelduva pilvisusega ilm, mis hommikuks selgineb. Külma on 10-15 kraadi. Kolmapäeval on vähese pilvisusega ilm, lõunast läheb aga pilviseks. Külma tuleb 6-10 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on nõrga lumesajuga ilm ja võib esineda tuisku. Külma 6-8 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm. Õhtupoole kisub taas pilviseks ja võib lund sadama hakata. Õhutemperatuur on -3 to -6 kraadi. Ööl vastu reedet on taas nõrga lumesajuga ilm ja esineb tuisku. Külmakraadid liiguvad -3 to -5 vahel. Reede päevaks tuul vaibub ja sadu lakkab. Temperatuur jääb -5 to -7 kraadi vahele. Tallinna uudistes tänaseks kõik. Meie lugusid saab ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni!